Phuloni picnic spot along kangri kangkrang atum bongsisa chet langroi bithe kejonghet ajok kejui kelakdam atum aning kangsamse. Diphu Lumding Road KSA asai hem along petrol diesel ador kebar aputhak HSDC KSA atum pen pherangke amei kepha. Hamren ahithi kimi along Yuva Sanmilan amei kepadopon. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, nangbirdang ton pen arju-ik tha. Phuloni picnic spot along penang an kangri kangkrang atum bongsisa chet langroi along kepanghang pen kejonghet ajok hadak keduk kedam atum lapen kejui kelangdam atum ning kangsamse alamthe chepaklang. Haladak arnivang ta ongdung amonit atum kejui kelangdam aphan damrinti. Kejui kelangdam adim pulote ning arong alon pensi majok atum ta juidamji. Sitame kejui kelangdam adim jongsi bongsisa chet jokhet lote kejui adim amatsi avedetpo. Haladak kedam pen bongsisa chet kesak long pen hem kachevang ahut mekkri buprup an kephonang abangphu bangphi atum ta penang an dolo. Lahai aputhak penang an arni pen kejui kelangdam atum bongsisa chet kesak pensi kachelang nang aputhak arjulongsi Aru niphai 23 arni KAT News apherangke atum adim along mate Phuloni picnic spot along kahumri dam. Kahumri dam ahut haladak kejui kelang atum pen chihut chiput pon pado. Kejui kelang atum pen chihut chiput ahut pherangke angno kepachinidun ke ladak majok le vang sita ingthir-et kedo kedam mate kejui kelangji aphansi choningri pon rinti. ভাল লাগিছে, বহুত এটা সুন্দৰ দৃশ্য হয়। বা ইয়াত যিহেতু আমি যেতিয়াই গা ধুব আহোঁ ইয়াত মানে চিলনীৰ পানীত, তেতিয়া বহুত মদৰ বটল চিচা ভাঙি ৰাখে। সেইটো কাৰণে বহুতৰে অসুবিধা হয়। অসুবিধা হয়, হয়। আমাৰ ফেমিলিৰ লগত আহিলেও বহুত অসুবিধা হয় বা ফ্ৰেণ্ডৰ লগত আহিলেও অসুবিধা হয়। সেইটো যাতে কোনো নকৰে আৰু ন, সেইটো কাৰণে মানে চবেই অলপমান এইটোৰ ওপৰত নজৰটো দিব লাগে। এইটো বিষয়ে কি ক'ব? বিষয়ে এইটো কৰিব নালাগে। মানে ইয়াতে বহুত ডাষ্টবিন আছে, ইউজ মি বুলি লিখা থাকে। তাতে যদি কোনোবাই খায়, তাতে পেলাব লাগে। আৰু ইমান ধুনীয়া এটা জাগা ন, তাতে লেতেৰা কৰিব নালাগে। আৰু মদৰ বটলটো, বিশেষকৈ মদৰ বটলটো পেলাব নালাগে। আৰু পেলালেও ভাঙিখিনি পেলাব নালাগে, যাতে কাৰোবাৰ অসুবিধা হয়। হয়, হয়। গা ধুওঁতে বা ভৰি হাত ধুওঁতে ভৰি চৰি কাটে, এনেকা অসুবিধা হয়, সেইকাৰণে এইবোৰ কৰিব নালাগে। Labangso kejui kelang adim along aningkanvang ta angtan pen kevang atum ta do. Assam pen anparta, Nagaland, Manipur pen anta nangkejui aphan kevang atum do. Sitame mentune pen ke kechok kethengdun ta dokok titi lapen lason asai langno ke madu ta klemdun nangne puta haladak kejui kelang arat atum KAT News apherangke angno ningje rinti. Haladak kedobom ingnam raikom achokomar atum sitame cheroktok pen kelang charidunji aphan kejui kelangdam atum pen kachiningri pon pado. Lake sangkur arat tame methang ladak family hoi kadokave so isu kadokave mo mesen aphan pulo tangte lahai ke madu sitame klemkledet si kemesi kemeji pusi neli ahin pen ke chiningri. Lasi ahin ahin pen kevang atum an sitame lahai sisa kapanghang to mo lahai abang klem kangkedet asonte sangkur arat aphan ta choropo pusi neli ahin pen ta chiniklo. Alanglitum ladak already ladak daito kedo atum dak dolo, lasi alangtum ahin pen sitame lang charidun nangpo pusi neli ahin pen chiningrilo. Alanglitum aphan ladak lang charidun, lang charidunji aphansi ladak forest ahin asaikhi atum aphan ladak kebi-iklo apot, lasi alanglitum sitame check dun nangpo lahai ke, lasi lason son akelang mesen adim jongsi ili methang methang paheno, methang methang jongsi sasi sa kapanghang ajat kadokave pulo tangte methang masi chelangno dak ke, lasi ilitum la forest asaikhi atum alanglitum sitame lahai kelang charidun, kelang pasikdunji aphansi nelitum Manja, neli Manja Bojar Committee members ahin pen kachiningri pajikrim-iklo. Nanglitum la bangso alang kachinglong kopi pisi ladak katheklong? Dak bong kevak ke sisa glass pu kabang ring lok le. Laso aputhak aphan nanglitum pisi puji? Laso aputhak abang ke lake sopta lake itum rat atum puji nangpo. Akeme keme lahai bostu abang van nangne. Dispur Assam Chief Minister asai hem along Aru niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang pen japonsi Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kachetongdam. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kachetongdam along EM Amarsing Tisso, MAC atum Mongol Sing Timung, Rina Terangpi, Pawan Kumar Rai atum chetongdun. Labangso amei along Assam along jasemet pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along nok lapen noklang ador kachetonte aputhak ador kepathik ponji aphan kachingvai pon pado. Diphu Lumding Road KSA asai hem along Arni niphai 23 arni petrol diesel ador kebat aputhak HSDC KSA atum pen pherangke amei kepadopon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Pherangke amei kepha along HSDC ameiphu Mongve Rongpi pen lamthe kejaipon ke, aphrang BJP asorkar ave ako ke Congress asorkar atum aphan petrol, diesel lapen LPG ador keso aputhak Arun Jaitley, Sushma Swaraj lapen Nitin Jairam Gadkari atum LPG cylinder parphang tansi Ramlila Maidan along kekham kepangtangrak anpin. Bonsitame pini arni BJP asorkar vangdet pen thang kachelar angthek theklongle pinlang pusi HSDC ameiphu Mongve Rongpi pen ningjepon. Non latum slogan kehang, Parivartan Sarkar lapen Achhe Din Aane Wale Hai pu slogan ke angho pen kebarata chetherak nangji pusi HSDC kongchunbang Laichon Engleng penta ningje. Lasi BJP asorkar ke bangso slogan kehang ke-enpon ke kilik kepathu-iji aphansi labangso slogan ke-enpon chot. Anparta non kevangji apor ahut jongsi lapuson petrol, diesel lapen LPG ador pajumjelang pulote KSA, HSDC chingrumpet pen kachesong amo dengponji puta pherangke amei along lamthe jaipon. Petrol আৰু ডিজেলৰ প্ৰাইচ যোনটো বঢ়াইছে, সেইটো আমি ষ্ট্ৰংলি এটা অপ'জ কৰিছোঁ আৰু কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু যোনটো বিজেপি চৰকাৰ আচ্ছে দিন বা ভাল দিন অহা, এইটো শ্লোগানটো আমি ষ্ট্ৰংলি এটা মেছেজ আৰু কণ্ডেম দিছোঁ। কাৰণ ইনডাইৰেক্টলি বা ডাইৰেক্টলি এইটো আমাৰ common middle class বা লৱাৰ মিডল ক্লাছক এটা দিগদাৰী দিয়া নিচিনা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু পেট্ৰল ডিজেল দাম বঢ়া মানে কি? আমাৰ যোনটো এচেঞ্চিয়েল কমডিটিজ, চাউল, দালি, চব্জি বা বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ তেনেকুৱা এচেঞ্চিয়েল কমডিটিজৰ দাম বঢ়োৱা। আৰু আমি জানো যে lower middle class বা মিডল ক্লাছে কেনেকৈ চলে, এটা টাইট বাজেট, এটা সৰু এটা বাজেটত যেনে তেনে চলিবলৈ চেষ্টা কৰে। আৰু যদি তেনেকুৱা বঢ়ালে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ অসম ৰাইজে বহুত এটা কষ্ট পাব বা দিগদাৰী পাব। আৰু সেইকাৰণে অতি শীঘ্ৰে এইটো আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে এইটো বা আমাৰ চেণ্ট্ৰেল আৰু আমাৰ ষ্টেটৰ বিজেপি চৰকাৰে এইটো এটা ৰোল বেক কৰিব লাগে। কাৰণ ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোনটো price, international petrol আৰু ডিজেল বা international crude price যোনটো পাৰ বেৰেল, সেইটো US dollar আমাৰ বহুত কমি গৈছে। সেইটোৰ তুলনাত চাবলৈ গ'লে আমাৰ ইয়াত ডমেষ্টিক যোনটো পেট্ৰল আৰু ডিজেলৰ প্ৰাইচটো বহুত বেছি বঢ়াই দিছে। সেইকাৰণে এইটো আমি ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে এইটো অতি শীঘ্ৰে এইটো ৰোল বেক কৰিব লাগে আৰু অসমৰ আমাৰ ৰাইজক এইটো আমাক এটা সুবিধাটো দিব লাগে। Non malomso apor aphan dihna apharman birta mangtaman iksina. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubhu Sports Resto Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building along arvi niphai ingkoi ra kethom arni Bharatiya Janata Party Yuva Morcha Chinthong Mondol Committee pen patirpi ponsi Yuva Sanmilan amei kepadopon abirta nelitum KAT News apherangke Hamren pen birta nangpale. Arni tili porphai hini ra achitim apor pen Sarthe Teron meiphu BJYM Chinthong Mondol Committee pen ajok mei chiphemphu ponsi mei along Rupsing Teron EM, Romen Pator meiphu Chinthong VDC pen danglok ongdung BJP along klemsip abangphu lapen Yuva Morcha along keklem kethe keding atum mei along chetongdunsi ardi pidun. Kevangji Town Committee lapen MP kilik ahut BJYM Chinthong Block Mondol Committee pen BJP kepahai thekji aphan jakong do-an pen cherap chetodunji pusi meiphu Sarthe Teron pen ajok pherangke atum pen chihut chipur ahut ningje. Kedamtang pen ta nelitum MAC kilik ahut ta nelitum prai penang an adim abangke Chinthong Mondol Yuva Morcha ahin pen penang an nelitum Yuva Morcha aphan nangketoi adim an abangke Yuva Morcha pen pehai thai. Lasi non aphrang kevangji abang ta nelitum Yuva Morcha pen main role abang nelitum abang enponsi nelitum abang nangton lo. PS tin ta Chinthong, Socheng lapen non Town Committee abangke award tin pen ta mane pehai tum pemeji mane award ke-ong tum pensi pehai dingji ajing nelitum abang Yuva Morcha pen chisikpo. Bokajan Police Station angkang arni niphai ingkoi ra kethom arni, arni kangsam porphai pho apor malom Balipathar adung Bokajan along pen Karbi Students Association, Students and Youth Council lapen Students and Youth for Justice atum chelangsi inut drugs kejover abangphu Trilokia Saikia Bulu aphan kenep long abirta ripdun long. Drugs abiha klembang Bulu Saikia ke ajirding klui pensi laso asai abiha klembomsi Karbi ariso atum aphan pina-an thangnolo. Laso alam mathadamsi KSA, SYC lapen SYJ atum kenepji aphan kachesik ateng pen arni niphai ingkoi ra kethom arni, arni kangsam apor raki kecho ahormu pen pen nepdun cheklo. Kenep long raki adovai Spasmo Proxyvon amu, mupharo sose lapen ganja abor haihui nep longlo. Non KSA, SYC lapen SYJ atum Bokajan Police atum aphan hodai damlo. FIR dengji dengde lake police atumsi chinipo. Labangso drugs abepar pu alam karjulong pen ilitum isi abangke ining ipung dolo je non kethurmi ove atum aphan penang an laso drugs amen pen school dress pen kenamdam labangso theklong pen ining pungsi nelitum halabangso kopulo Balipathar pen vangchot laso adim along pen penang an kecho osomar atum aphan neplo. Nep penlo nelitum vansi pini abangke alangliphan penang an rilo labangso parok aphan. Lasi ri pensi dak Surahajan along theklong. Theklongsi nelitum SYJ, SYC, KSA chingrumpet pen labangso komatsi kejor ma pu laso vanglo alangliphan nep longcheklo. Alangliphan nep longchek abotor ke penang an kekatji aphan alangli bor-ilo. Lasi nelitum cherap cherap pen kadokave arat atum pen cherapsi alangliphan nepcheksi non thana along vandetlo. Dak Bokajan thana along. Lasi nelitum pen ahin abangke alangliphan kedabi abangke alangliphan IPC section ateng pen alangliphan ingsai pame nangji. Lapen nelitum ahin pen alangliphan ingsai pameme pulo tangte labangke law and order atumsi dengpon nangkokpo labangso aron abangke. Lasi nelitum kadokave SYJ, SYC lapen KSA pen kedabi abang alamthe lapu henlo. Non kethurmi ove kemi atum aphan labangso environment kephalangno abangke nelitum chechak un-e lapen labang kroikre. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.